Yes, and one. Usa nga sakit nga diri inaasahan nga makakamatay hin damo nga mga katawhan, apektado an tanan nga bug-os nga kalibutan. Diyos ko po, kairuman iton mga nahawaan, baga namamatay nga waray kalaban-laban, baga pamilya nga ira mga pinanbayaan. Diyos ko po, ikaw na po iton bahala hit ira kaligtasan ngan para ha mga tawo nga nagpositibo. Ayaw kangalimot pag-ampuha at Ginoo, tungod hiya iton ungod nga magliligtas sa imo. Pangamuyo ngan pag-ampo, pangaro hin pasaylo ngan para ha mga tawo nga magtig-a iton ulo, mga tawo nga diri nambabani hit gobyerno. Hunahunaa gad man niyo, paano kon kamo it sunod nga magpositibo, di la ikaw it kairo, pati iton pamilya niyo. Magigin maayos gihap an ngatanan, pag-ampo la kita, matatapos gihap an kakurian ta kon magpanalangin kita. Ngan para ha mga tawo nga mga pasaway, mga tawo nga diri nakakahuyo ha balay, imbis nga makabulig nga mag-upay it at lagay, kamo it magigin rason nga damo pa it mamamatay tungod diri kamo natuod ha aton barangay, pati ha aton mga tanod nga ginbabaliwaray. Imbis nga manbabani, adi gawas sige tambay. Imbis nga magbuburublig, mas nagdamo it pasaway. Diyos ko po, igkasi ko, Pilipino, pagmata na gad kamo. Diri yana it panahon para magpatig-a hay ulo. Mauubos kita kon magigin abusado. Diri ba kamo naluluoy ha mga nagsiserbisyo nga masayang la tanan na ira mga sakripisyo? Hunahunaa gad man niyo nga may-ada mga tawo nga padayon nga naato, diri la makasulod iton mga nagpositibo. Kaya mga kasangkayan, magburublig kita para hit aton kaligtasan. Kita iton may kapot hit aton katalwasan. Iwasan ta la anay yana ha kakalsadahan. Sulod la anay balay, amo ito it kailangan. Pag-ampo ha Ginoo, tawaga it iya ngaran, tungod hiya it dalan hit aton ginaagihan. Basta tapod la ha iya, di kita niya papabay-an. Matatapos gihap ini nga aton kakurian. Ginoo ko, nga tagapagligtas namon nga bug-os nga kalibutan. Ikaw na po iton bahala ha amon ngatanan. Ikaw na po iton bahala hit amon kaligtasan. Ngan para ha mga igkasi-ko Catbaloganon, kon magbuburublig kita, waray pagsuko nga diri ta.